Asini roha madihamu dohot dami nasian debata ama do sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Amanginang nahina holongan tongon jamita pertanyaan di mingguta sadarion ima nanienet sian 2 Korin bidutolu ayat 12 sahak ro di bidu 4 ayat 2 songonoma didok disih. Marhiras ni roha situtudo kami atong mangasahon pakirimon nasay balga. Dang hutiru kami be si Musa na makukupi buhina. Asa unang diida hala Israel ujung ni na olo salpui. Alai gabe takang do rohana sida. Airo di sadarion tongdo tertutup perjanjian lama. Jupa dijahai lauso diukap dope. Alaholan di bagasan Kristus di pacohoti. Olo tahe ro di sadarion peak do pakukupi di atas rohana sida. Uju dijaha surat di si Musa. Alai disimula rohana sida mandapoton Tuhani buaton nama pakukupi Tuhan ido todi jala ia disito dini Tuhani disido haluaon. Alai anggohita saluhutna akan asinodangan ni hasangapun ni Tuhani sohuk kukup buhita. Bau-baun nama hita gabe tudos turupana. Mandapoton ragam ni hasangapun merburu tu Tuhan ni todii. Ope ala nang hujalo kami toho nanon sian pangasina di hami. Dang mernadu jahami. Sadok utulako kami do akan abuni. Akasi hailahonoton aidang marakal hami jaladang marlau kubain hami hatani debata asitongani do hupapatar hami kabe jongjong hami tadau ni rohani saluhut na jolma diadopan ni debata ido sahana uhita salutna namang dainang tongo dia dohita papatar hon sodang ni hamuliau ni Jehovah. Bagaimana kita menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Dengan tradisi, dengan kebiasaan yang selalu menutup-nutupi, membuat kita tidak pernah tahu tentang kebenaran. Tidak pernah tahu tentang apa yang sesungguhnya terjadi. Kalau kita terbiasa hidup di dalam ketertutupan, maka jelas apa yang dikatakan oleh firman Tuhan ini, bagaimana cara hidup orang yang telah percaya kepada Tuhan, yang telah melihat kebenaran Tuhan, harus terbuka seluruh kehidupannya. Gudang do amanginang aka aturan na adong di kita, nama baik kita terkukupi dinalaho mangatusi sakak ni debata. Adong do akaturi-turian, adong do akapoda-poda natur, nama baik kita, dang olo malua hita, sian, hinauli, hinadinggan, dohok mangatusi hamuliau ni debata. Banyak hal yang membuat kita akhirnya tertutup dengan kebenaran Allah. Di mana hidup kita lebih takut kepada aturan atau ajaran yang dilakukan oleh orang tua kita dulu daripada apa yang telah diaturkan oleh firman Tuhan. Isarana kamang do inang, ay godang do hita dang mangatusi, buasa ma akka anak boru
diorai hudul di jolo ni pitu. Budang do madok, gabe mago do pasu-pasu, gabe dang ngadong belas ni roha. Alai dang taboto, dia do nasitong. Ai molo holan hudul-hudul di jolo ni pitu do anak boru, tasitong na dang na mangurai, jala dang na gabe mangabati aka pasu-pasu, alai gabe mangabati halak na masuk dui. Ido isarana. Jada ido nanang di paatus marhite turputa sadarion asa takas mahita ikon martoddi ni debatado kita dang gabe toddi nama biar kita gabe dang ngadong be pangatus serta taringot tu sodang ni hamulion ni jebata dang sahat tu kita alani amanginang na hinahulungan takasmat isedo debata na niatusan ni hata ni debata di bagasat tikion. Takas do aking di ayat 10 pitu ia debata imatodi. Tuhan itu adalah roh dan siapa yang hidup di dalam roh dia mendapatkan keselamatan. Tuhan i do todi ai disi todi ni Tuhani disi do haluau. Ketika kita sudah menerima roh Allah molo nunga tajakon to dini debata disido ukap ma parbinotoata ukap ma parnidaata ukap ma saluhut akka parngulota na porsia tu debata ala takas do na tarkukupihian gabe ukap ma asa disima gabe dapotan hitama lasni roha ima sodang ni hamuliau ni Jehovah. Ado sodang ni hamulion do Jehovah karena kita diubah menjadi serupa dengan gambarnya. Gabe dipaubah mahita, gabe tudos tu rupa ni debata. Serupa dengan gambar Allah. Dan inilah yang diinginkan oleh Tuhan, kita segambar dengan Allah sebagai bentuk penciptaan awal yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jala disomma, tidok hata ni debata mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ima tondii gabe mardalam mangulut tahun obar tulomo ni rohani debata ala mandapoton hasangapon ni dot hamuliau ni debata naung di pasahat tuhita songon halak na porsea na mangihut akamang do inang wado hita papatar honsodang hamuliau ni Tuhani alak naung majalo asini rohani debata naung majalo hamuliau ni debata gabe adong ma pandidangion komitmen yang harus dilakukan. Yang pertama adalah dang marnaloja, tidak tawar hati apapun yang dihadapi tantangan atau apapun yang dihadapi segala sesuatu di dalam pemberitaan tentang Tuhan. Karena menyatakan kemuliaan Allah, menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan itu bukanlah hal gampang. Tetapi kita perlu memberikan komitmen dalam kehidupan kita. Supaya kita tidak pernah tawar hati dengan apa yang harus kita dapat dan apa yang harus kita jalani sebagai seorang yang telah menerima cahaya kemuliaan Tuhan. Alaniaha. Ala nunga tajalo tohonan sian pangasina. Kita telah menerima kemurahan Tuhan yang telah memberikan kita pelayanan ini. Alani unang gabe macohot kita. Unang gabe galih kita. Unang gabe mabiar kita. Mangulahon na nilehon ni debata tu kita. Ay di pargogi Tuhan itu kita. Laho mabaritahon. Laho pataridahon. Hamuliau ni debata. Jala alani songon halak nong majalo hamuliau ni debata ikon takas do hita manulak akan abuni. Jangan pernah bersembunyi. Alana gudang do halak di zaman sonario ngat patar hasalaan na nunga patar hajahaton na alai say toktong ditabunihon dang olo nasida papatarhon na dinasidai.
Tidak ada orang yang mau mengakui kesalahan. Tidak ada orang yang mau mengakui dosa-dosanya. Selalu ada pembelaan, selalu ada yang membentenginya sehingga dia tidak mau berubah dari setiap hal yang tersembunyi. Alani akamang do inang adong do penabuni di bagasa pikirat do rohata na o naso olo di pauba alani hamuliau ni debata na usaha tuhita, maka terbukalah, jangan mau di tempat yang tersembunyi. Na mangihut amang inang molo mangulahon ulaon siahilahonoton ay nagudangan do halak di inganan na buni. Dak kaya halak mangulahon di inganan na patar karena melakukan hal yang memalukan, yang menjadi aib, itu adalah tersembunyi. Ido makana tebodo halak mangulahon hajahaton, mangulahon akkana maralu tuhatan di debata di inganan na buni. Molo di inganan na patar nga pasti adong na mangurai, nga pasti adong na padenggaton dohot na mangarahon asa gabe ora-ora mai diakana si ulahon si hilau ni. Alani akamang do inang takas do marhita turpuhon ikom patar do ngulu ni akana porsea unang gabe buni-buni gabe mangulahon aka hadusahon. Namangihut akamang do inang takas masongon halak na porsea di debata dinalaho papatarhon hamulion ni Tuhani takasma unang adong be dihita na marakal. Ala takas do didok hatani debata di bagasatikon dang marakal. Jala dang marlauk hatani debata ubai kami. Tidak berlaku licik dan tidak memalsukan firman Tuhan. Ala godang do di zaman sonario dipakai do hatani debata ale laho mangototoi. Laho membuat tu dirina. Jala godang do nama make hatani debata untuk melakukan kesaksian-kesaksian palsu. Alani ini unang dipakai hatani debata lau tu ulang noso denggan. Alai naing ma hatani debata lau papatarhon hamuliaon ni Jehovah, lau papatarhon hamuliaon ni Tuhani. Dang gabe hita namar hasangapon, dang gabe hita si puji-pujion, molo tabaritahon hatani debata di bagasan hapolinon, di bagasan hasiktongan. Alani ini kok dohita songon halak na porsia di debata jongjong bijuluni hasitongani. Kita harus menjadi saksi yang menyerahkan diri kita untuk kemuliaan Tuhan. Dang diri tata pake, dang gogot tata pake, dang pikirat tanah lau tata pake, lama baritahon lahu papatarhon hamulion ni debata, ala debata sadiri do, na papatarhon hamulion ni debata sadiri. Ala ni akamang do inang, naing ma marhite ngoluta, marhite parangeta, marhite pakateota, marhite hata ni debata, naing ma tadaon ni halak ma, tadaon ni rohani jol mamahita. Karena di dalam kehidupan kita, maka semua orang akan mempertimbangkan bahwa kita adalah orang yang benar-benar hidup di dalam kebenaran dan tidak melakukan celah, tidak melakukan kesalahan. Dang mabain hailaun, dang gabe marakal, dang gabe marlau kata ni dibata ala ni parahnya ni ngoluta. Alai naing ma marhite hasangapun asya debata gabe marmulia ma debata di ngoluta si ganupari. Amin. Martanyang mahita. Ali Tuhan debata para siroha mauliate ma di pasak rohanami ala di patiurho jala di donganiho kami lau papatarhon hamuliomu marhite akang ngolunami si ganupari jala di donganiho do kami jali pargugui asa unang marakal kami dohok marlauk di bagasan mabaritahon barita naulini asiro hamali Tuhan ramoti mangolunami asa tahu hamili Tuhan madalani ngolunami si ganupari obar tulomo ni roham. Mauliate madiho ali Tuhan calo matangiang ele-ele namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangyak itu. Amin. Horas ma dihita saluhutna.